Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zendilla sommanito izzotwala boinné, Allaye aññí eddunoré Hozorot Umaror moto noóileyo hañsé hañsé izzotwala no banaibó né? Subhanallah. Cúdu ekkán no, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Khalifatul Muslimin, ek nombor khalifa, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, eto dami boinné, eto sommanwala, eto izzotwala boinné, ze Khalifatul Muslimin Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhullai jonnotor somosto dorwaza ola beggúne tamanna goríbo, subhanallah. Ói jonnotor dorwazaye hoibó, Babus Salam hoibó, añár dorwazattún aññí zodi Hozorote Abu Bakorore zodi golai faijjí de óile aññí dorwazar dami boniyum. Ek ek dorwazaye dhak dibo, ek ek dorwazaye dhak dibo, Abu Bakor, meherbani gorí añár dorwazattún ekká jonnotot golo na, subhanallah. Endilla dami Abu Bakor, eto dami keéne boinné? Kitabot gótona lekédde, ek ekkán haron leikké, hoekkán sifotor harone Allah izzotwala banai diyé. Ér bútore fokir ar miskin ókkolor hóbor lon yíano asé. Khalifatul Muslimin kholifa bonibar age, Hozorot Abu Bakar kholifa bonibar age, uggwá buri maiyafua, kintu mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma bonain ól, duniyar zominor modde zodi muamala ódde óile, mokoddima goredde óile, bisar goredde óile, íbar name mamala dayer goredde óile, ei mamala yián foicár maiddome, gúcor maiddome, endilla forisoyor maiddome, zanoyar maiddom diyóre, ziyól hánar, ziyól háçar maiddom diyóre, honó ekkán rasta diyóre duniyar zominor ziyól hánattún bair ówa zane náki no za? Duniyar geratottún bair ówa za, duniyar kundail diyé de kundailottún bair ówa za, duniyar modde bañdí raikké de bañdattúno bair ówa za. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma bonain ól, duniyar zominor hár kisimma mamalattún bair ówa za. Ahérator yián endilla kothin mamala, ahérator yián endilla kothin mukoddama, kothin dorhasto, kothin notis. Ei notis zodi Allah taala kudurotor fokkottún zodi onollai foóñsai dedde óile, onollai zodi kiyamotor moidanor mazé mamala goredde óile, ei mamalattún asanor sáte neelonnan eto sohos noó. Etolla duniyar zominor mazé honó manúic zodi oforadi halotor mazé mara zadde óile, nicá hánar mazé mara zadde óile, gaza hánar mazé mara zadde óile, zena gorar mazé mara zadde óile, suri gorat mara zadde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic íbar jonozat hókkani alem diyóre no foraito hoiyé, yián to thík asé, mere muhtaram dosto buzurgo. Tattún aró kothin muckilla hotá, ei manúic íba mara zonor fore fore manúic íbar danor banor manúicor name bóle kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé mamala ói zaibo. Hár name mamala óibo? Ze somosto manúic, manúic íbar oli accíl, ma accíl, baf accíl, dulabái accíl, boro bái accíl, manúic íbar elakar zimmadar accíl, manúic íbar elakar zimmadar, manúic íbar elakar rois accíl. Iín beggúne manúic íbare zodi suri gorattún firai aníbolla zodi ítara mehénnot goríto, cesta goríto, alem ónor fore alemor bútore dawot dibálla ze zoggota Allah foida gorí diye, e zoggota onuzai manúic íbare zodi dawot no foóñsade óile, e alem íbar name bóle ekkán biruddé mamala óibo moidanot. Bohú alem ulama asé, zoban foriskar, elóm foriskar, abar ei zoban diyóre Kuranor hédmotottún dure táikke, ei zoban diyóre hádisor hédmotottún dure táikke, dawotor hédmotottún dure táikke. One dawot don dóile, 15 zon manúic zodi nicá há halotor mazé mara zadde óile, onor dawotor usilai 500 manúic óile ferot no aito na, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e ói alemor name yó muamala óibo kiyamotor maçor din. Ze aleme Elmi zuggota tákonor foriyó, zoban diyóre manúic ólore dawot donor takot tákonor foriyó, íbar hátor mazé nicákurore bada donor takot tákonor foriyó, íbar hátor mazé zenakurore dawot donor takot tákonor foriyó, íbar hátor bútore endilla suri gorédde íbare dawot diyóre firai ananor takot tákedde óile, e moulanar hátor bútore cudi lenden gorédde, gúci lenden gorédde, gúc hádde, cúd hádde manúic, íbare dawot diyóre cúdottún firai aníbar, gúcottún firai aníbar zodi takot tákedde óile, e takot yián zodi zahér goríyore, e Allar banda bondi ólor hañsé dawot no foóñsade óile, e alem íbar name bóle mosjide íballa buliyóre ekkán mamela dayer óibo. Allah hoibo, ó somazor alem, ze manúic sób tuáñr somazor mazé mara giyé, nicá hár mazé mara giyói, gaza hár mazé mara giyói, yaba sebon gorár mazé mori giyói, yaba añçá biccór mazé mori giyói, yabar lendenor mazé mara giyé. Ó duniyar musolman ól, gaza hánar mazé mara giyé, suri gorár mazé mara giyé, dhahathi gorár mazé mara giyé, zena gorár mazé mara giyé, manúic íbar hañsé tuñí honodin zenar dawot, zenattú firi aiyé de dawot loiyóre giyó né náki no zo, ekká hoó. Kiyá? Allar nobir zugor mazé Allar nobi sahabaye keram ókkolore dawot diyóre dawotor torika cíkaiyé. Kintu torika gán hone cíkaiyé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Sahabaye keram ókkol dawot diyé, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu dawot diyé, Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu dawot diyé, Hozrote ki hoó de Usman rodiyallahu taala anhu dawot diyé, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu dawot diyé, ekebare acaraye mubaccarat beggúne dawot diyé, 1.25 lokko sahabaye keram ókkol, somosto sahabaye keram ókkol beggúne ki hoó de háramittú firi aibar dawot diyé, hálalor mikká mail óibar dawot diyé, subhanallah. Kintu e dawot beggún hattú cíkké? Allar nobittú cíkké. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi duniyar zominottú entekal ói giyói, koboror bútore ziyata asé, al-anbiyau ahyaun, kulluhum ahyaun fi kuburihim. Somosto nobi ól beggún tarar koboror bútore ziyata, duniyar zominot nai. Allar nobi zehetu nai, e Allar nobir warasotor zimmadari, manúic ólore dawot don, manúic ólore Kuranor muki goron, hadis muki goron, mosjid muki goron, Kaba gór muki goron, háramottún firai anon, in beggúnor warasot ziyán asé, yián Allar nobi somosto ulamaye keram ókkolore di giyé, subhanallah. Innamal ulamau warasatul anbiya. Somosto nobi ól beggún, somosto nobi ólor zedún zimmadari ókkol accíl, somosto zimmadari beggún ulamaye keram ókkolor matár uore tuli diyé. Ebar onor dháke zodi uggúa nicá há obostár mazé mara giyé de óile, oboicói onor somporko ekkán, íbar somporko ekkán kiyamotor moidanor mazé mamela dayer óibo, alemottún fusár goríbo. Ó alem, Allar nobi zendilla háram manúic dekíle dawot dito, nicá háram de yíanor dawot dito, nicáttun firi aibólla dawot dito. Zena háram, Allah Kuranot hoiyé, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Zena gorá to duror hotá, zenar dáre hañsé yó no zaiyó, en hoiyé de Allah. Allar nobi zenattún basibólla dawot diyé, surittún basibólla dawot diyé. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan minallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, suri goijjé de maiyafua óile ók, morotfua óile ók, Kurani cácon zodi kayem táke de óile, Kuranor hókumot sole de óile, Allah hoiyé de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Maiyafua óliyo, morotfua óliyo suri goijjé de óile, ítarar átore haçi félo. Kurani cácon táke de óile, e somosto biyaggúnor dawot, Allar nobi suri gorón somporke dawot foóñsai diyé. Suri goríle ki somossá, zena goríle ki somossá, yíanor dawot Allar nobi foóñsai diyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Dhahathi gorédde óile ki somossá, yíanor dawot sáhabaye keram ókkolor mazkane foóñsai diyé. Sudi lenden goríle ki somossá, yíanor somossár somadan Allar nobi dehái diyé. Honó manúic zodi, manúic ókkolottún zodi hárami jinis hádde óile, ekzone arekzonore mari hádde óile, riba sudi jinis zodi honó manúic hádde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bebsá goríbar somot endilla riba zodi honó manúic ókkole zodi bokkón gorédde óile, manúic ókkole ekzone arekzonore korzaye hasana de, korzaye hasana dibar somot zodi honó manúic ókkole zodi endilla corto lagai dedde óile, añí tore 5000 gua thiañ dan goijjílam, añí tore 5000 gua thiañ musaada goijjílam, korzaye hasana dile sóab buli hoó, añí tore korzaye hasana dilam, agami macor mazé e 5000 thiañr mazé tottún añáre 7000 thiañ diya foribó. इसका नाम सूद है। Ei sudi thiañ zodi honó manúicor feçot golédde óile, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó manúic zodi tar feçor bútore hárami jinis golai de óile, riba jinis zodi tar feçor bútore golai de óile, ó duniyar musolman, sudi jinis zodi tar feçor bútore golai de óile, Allah kiyamotor maçor din bóle manúic íbare matá dhulon sára, matáre uzu goríyore, gaare uzu goríyore, Allah taala kiyamotor moidanor mazé añçito no dibo. Manúic íbare Allaye dhulóinna obostát añçaibo kiyamotor maçor din. Maincé beggúne sinibó, yián kiyór biyaram, yián ki somossá, kiyór azab, eçé fusár luwa no foribó. Kualor mazé leká táka foribó de, هذا جزاء الربا. Sud háiye de sudor cásti. Uzu óite no faribó hoódde kiyamotor maçor din zará hárami há jinis feçor bútore gola, sudi jinis feçor bútore gola. Házar házar manúic somazor modde ekzon arekzonore thiañ foicá korzaye hasana hísabe de. Diyóre hoó de, iín agami macor mazé tottún añáre 5000 thiañr bodolar mazé ho thiañ diya foribó? 6000 thiañ diya foribó, 7000 thiañ diya foribó. Itattún lager hísabe lor. Ite ofarok obostát fori giyói, no loile tar zanor malor hóti aiyér. Endilla ódde óile ite laloonnán jayes asé, sudi dile, diyóliyo. Ite basibo kiyamotor maçor din, kiyá ite ofarok obostát. Itattún sudi lenden gorón sára ar honó torika dehá no zar. Hoito fuain morer, hoito te morer, hoito bou morer, hoito tar iman nosto ói zargói. Endilla kothin musibotot foijjé de óile, zodiyó sudi lenden, zodiyó itar sudi diyóre, 2000 thiañ barái diyóre, itattú thiañ lonor ejazot tákileyó, ite donnán italla ejazot tákileyó, córiyotor masala onuzai musibotot foijjé de ólla, kintu italla honnán jaiz no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde, duniyar zominor modde honó manúic zodi hárami jinis háiyore mara zadde óile, suri gorí mara zar, zena gorí mara zar, zena gorá halotor mazé mara zar, sur goríbar somot mara zar, dhahathi goríbar somot mara zar, endilla hárami halotor mazé mara zadde óile, Allaye sorboprotom ói somazor ziba córiyotor alem asé, ói córiyotor alemor name ekkán mamela dayer goríbo. Ó alem, tuáñr hók tui hoddúr adai goijjó? Tuáñr bútore ze Kuranor elom ai, Allah taalar rohmotor nozore saiyóre tuáñr sinar mazé dan goijjé, ze tuáñr sinar bútore hadisor elom dan goijjé, tuáñr bútore tobligor meharot dan goijjé, no zanedde manúic ólore zanai dibolla, buz dibolla añí tuáñre takotwar banai di. Tuáñr takot yián loiyóre tui hoddúr foijjonto hóros goijjó, yiánor somporke tuáñttún Allah taala sual goríbo. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Fottí ekzonor matahátor befare Allaye zimmadar ókkolore ki goríbo? Sual goríbo. Ki hoó? Añára duniyar zominor mazé mazi, héd mazi, Erfore ki hoó de site mazi, block mazi, erfore ki hoó de chairman, member sáheb, MP sáheb, montiri sáheb, prodán montiri sáheb, iínore añára bicí dhoóñr neta mone gorí de no de. Hé, duniyabi háisiyote iínore añáráttu neta mana foré, duniyair mazé soilte taráre añáráttu muúntu diya foré. Kintu duniyair etebare yó, akérotor etebare yó, sobsaite boro netar nam óilde imam sáb, subhánallah. Sobsaite boro netar nam hótib sáheb. Sobsaite boro netar nam ói elakar sobsaite boro alem zibá asé íba, subhánallah. Tóile ibá uggúa boro neta córiyotor etebare. E netar kissú matahate manúic asé de, e matahat iínor somporke Allah taala manúic íbare sual goríbo. Sai, tuáñr elakar maincóre tuñí ki hédmot goijjó, córiyotor elóm ki cíkka diyó, dawot somporke ki boyan goijjó, Kuran hádis somporke tuñí taráre ki giyan diyó, hálal háram somporke tuñí hotútuku zimmadari adai goijjó, 12 bosóror notija manúicor sámne tuñí ki diyó, iínor somporke Allah hámaha sual goríbo kiyamotor maáno. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, alemor dara céc ónor fore ze somosto manúic ól tobligor mazé cómoi diye Kuran edde hádisor hotá bar bar tobligi alemottún hanor mazé yad goijjé, endilla morkozot zaiyóre Kuran edde hádisor hotá zehénor mazé bocaye, erfore fottí ek bosór bosór tobligi ijtemát zaiyóre boro boro Pakistani boro boro ulama, Hindustani boro boro ulama, sára biccottún zoma óiye de boro boro alem ólor hotá, Kuran edde hádisor hotá sinar mazé rakíyore somazor mazé tin sillar cáñti hoi tuáñre dhaike, ek sal diye hoiyóre tuáñre bos amir sáb banai diye, tin silla háitto de hotálla tuáñre bos zimmadar banai diye. Ó zimmadar sáb, tuñí zetótuku Kuran edde hádisor hotá cíkko buijjó, iín loiyóre tuáñr somazor fottí ek góre góre ki dawotor ham goijjó, yíanor somporke ekkán házira do. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Allah sual goríbo, tuñí boro amir sáb accíla, tuáñr zimmadari ki accíl, tuñí ki ki adai goijjó? Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzíbolla saidde, duniyar zominor mazé manúic entekal ónor fore, íbar dane bane zibar oli ól asé, íbar zimmadar ól asé, ín beggúnor somporke ekkán muamala dayer óibo moidane hácorot. Etólla ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé mamala yián zoto boro, toto asan, toto norom, toto rasta dahá za bair óibolla. Ar akérotor, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé ziín muamala dayer óibo, aññí edde ónolla mokoddima kúlibo, aññí edde ónolla dorhásto dibo, aññí edde ónolla nothis zoma óibo. Iínottún sóhoze honó manúic sasti hon sára bóle honó manúic bair ói no faribó. Ekmatro Allar rohámot sára, Allaye rohámotor nozore sai, muhábbotor nozore sai, endilla óile bair óibar suzuk asé, ar na hoó bair óibar suzuk nái. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, e kiyamotor kothin hácoror moidanor musibotottún zodi aññí edde ónottún bair óibolla mone hoódde óile, aññí edde óne zodi bair óiyore aibólla saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne zimmawala no boni, aññí edde óne mamur boni zaigói. Zimmadar no boniyó, ó duniyar musolman rois no boniyó, ó duniyar musolman endilla komandar no boniyó, duniyar zominor mazé honó ekkán hazor buzi sintiyóre komandari zimmadari hátot loiba, buzi sintiyóre riyasot gorir zimmadari hátot loiba, buzi sintiyóre mazi boniba, buzi sintiyóre hed mazi boniba, buzi sintiyóre MP boniba, buzi sintiyóre endilla membar boniba, buzi sintiyóre siyarmen boniba, buzi sintiyóre montiri boniba, buzi sintiyóre prodán montiri boniba. Ar na hoó Allaye kiyamotor maçor din somosto tuáñr netritte zoto cót manúic aiccé beggúnor somporke tuáñttú sual goríbo. Etólla Allar nobi hádisor modde imam somporke formar, الإمام ضامن. Imam sáb ziba asé, íba zamanotdari, íbar hañsé, íba zamin, íbattún fusár goríbo, kiyamotor maçor din íba zamin hísabe tíyaibo. Somosto musolliyane keram ókkol zinor ficottú loi rona nomaz foitto laiggó. ziínor imam boinno, ín beggúnore one muktodi banai, one nize eka imam ói nomaz foraito laiggó. Ó imam sáb, onor Allahu Akbar tokbir hoó, onor zoban diyóre kerat bair gorá, onor zoban diyóre sura Fatiha bair gorá, onottún nomaz somporke zoto mosla mosail asé, somosto mosalar somporke tuáñttú zana táka, ín beggún tuáñr zimmadari. Hono musolli zodi kerat no fore de óile ibattún guná no óibo. Kiyá? وقراءة الإمام قراءة المقتدي. Hóde imamor kerat ziba asé íba hóde har kerator moto, muktodir kerator moto. Tar mani muktodi kerat foron na nai? Foros nomazor maze imame foribo de kerat. Hóde itará no foribo, fora no foribo kiyá? Hóde muktodir kerat imame foribo lage, imame foijjé de íba somosto muktodi ókkolor beggúnottú, beggúnor fokkóttu adai ói zaibo, subhanallah. Taile nize eka nomaz foredde óile, nizor nomaz no de óile Allar hañsé hoit faribá, "Allah, añí no buziyóre búl gorí félaiyi, meherbani gorí añár nomazor maze búl óiye de búllan, hotá óiye de hotágan maf gorí do." En hoile Allah taala añí edde onor gunáre maf gorit fare, nomazore kobul gorit fare. Ar zodi 100 manúic no, 200 manúic no, 300 manúic ek dine Idor nomaz foribólla aiccé, one zodi foros nomazor modde foros kerat zon asé, inor maze búl goijjó de óile, somosto manúicor beggúnor nomaz nosto ói giyé de no? Ín beggúnor zimma tuáñttú kiyamotor maçor din diya foribo. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, zimmadar bonit faron yián ekkán kabiliyoti no, solai no zanodde óile, membar bonon, siyarmen bonon, montri bonon, MP bonon, prodhan montri bonon, eto boro kabiliyoti jinis no. Zodi zonogon cánti no táke de óile, zonogon sontusto no de óile, zonogon zodi cánti no fadde óile, elakar manúicor zodi cánti no fadde óile, onor moto zimmadar, onor moto netar Allar hañsé hono dorkar nai, manúicor samne hono dorkar nai. Neta óile emon neta, zimmadar óile emon zimmadar, ze zimmadare, ze netaye Kuran edde hádis diyóre somazor manúic ókkolore foricalona gorit fare. Zen zatir en zimmadari. Zimmadare zeddúr fare, Kuran edde hádisore samne diyóre, mamur ókkolore zeddúr solai fare, eddúr iri, íbar kepasiti onuzai, íba zodi córiyot onuzai zodi solai fare de óile, tóile endilla zimmadar, endilla lidaror dam asé, somman asé Allar dorbarot. Ar no hoi mere muhtaram dustó buzurgó, fokirana zindigi, lidarana zindigi no, siyasotana zindigi no, riyasotana zindigi no, foicáana zindigi no, tuáñgorana zindigi no, goribana zindigi goribolla Allar hañsé dua goriba. Ze gorib ólor fuare hácor óibolla Allar nobi foijjonto bar bar fañs wokto nomazor fore dua gorito, subhanallah. Ó Allah, añáre ekká, añí nize miskin, Allah, añáre ekká miskinor fuare ekká hácor goriyo na, subhanallah. اللهم احشرني في زمرة المساكين. Allah, miskin ókkolor fuare añáre ekká kiyamotor maçor din hácor goriyo, subhanallah. Allar nobi dua goijjé naki no goré de? Tóile buzit farir de, goribanar bútore cánti asé, miskinanar bútore cánti asé. Tuáñgorir bohú lain diyóre musibot dahá za. Bout foicála manúic, obab nai. Bou yó duwa tinnó. Zeikka zeikka, ze górot ze góror mazé kil há. Asé de naki nai? Bou yó howa tinnó, duwa tinnó. Foicár obab nai, fuzzíaindor obab nai, kómotar obab nai. Ofisot zaile íbare beggúne siyar usollan de, dami manúic, foicáwala, thiañ diya foille age báñgi de, gór bañdí diya foille age bañdí de, honó dhátu komti nai. Górot bou yó duwa tinnó, zeikka zeikka cánti faibar hotá. Kintu edún tákonor foreyó manúic íbar háit failleyó, loit failleyó, cúndor gorí ekká gorí gúm zai no fare, íbar to hóbor loiso. Hoito reb aiccé, hoito fulic aiccé, hoito PBN fulic aiccé, hoito armi aiccé. Kiré? Hoito folanar toit aiccé. Foicár obab nai, bouaindor obab nai, abar biya no goré de maiyafuain óitalla fol, zaga zaga. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, añí dóno zodi cánti óibolla saidde óile, fokir ókkolor jomator bútore, miskin ókkolor jomator bútore, añí dónottún cámil óibolla mone hoódde óile Allar dorbaror mazé dua goriba, e Allah. Allar nobiye fokir ókkol, miskin ókkolor fuare táibolla dua goijjé, fokir ókkolor fuare hácor óibolla dua goijjé. Ai Allah, mone hoó e fokir ókkolor jomator bútore, miskin ókkolor jomator bútore one rohomotor saya diyóre, one ére bútore cánti raikké falla, subhanallah. Iín óilde duniyar cánti. Ahérotot to Allaye tuáñgor, ói tuáñgor, zibá foicá tákonor foriyó, cúndor cehára, cúndor gór, cúndor bari, cúndor nari, beggún tákonor foriyó, Allah mukí no óiyo, Allattú dur ói giyói, Allah endilla tuáñgor ókkolor, Allah taala 500 bosór age, Allah taala fokir ókkolor jonnotot golai dibo, alhamdulillah. Hazrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhuma boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الفقراء، ألا أبشركم؟ Ó fokir ókkolor jomat, Allar nobi fokir ólore hoór, gorib ólore, ó fokir ókkolor jomat, añí tuáñrare kúcxobori no zanaiyum né? Añí tuáñrare susongbad no zanaiyum né? Cántir hóbor no zanaiyum né? إن فقراء المؤمنين, fokir ókkol zin mumin ólor bútore asé, mumin ókkolor bútore zará fokir asé, kafer fokir no, mucrik fokir no, boddin fokir asé de, boddin fokir no, din sára, dormo sára fokir asé de, fokir no. إن فقراء المؤمنين, mumin iman ainné de, iman anonor fore ze somosto fokir ókkol, fokirati tákonor foriyó Allah de, Allah Rosulore fin no de, góror bútore háito tákileyó no tákileyó, fokir miskinor moto óileyó, azan donor fore góror bútore boi no táke, mosjid borabor ai foóñse goi, harami jinis fokir óileyó feçor bútore no gola, endilla fokir ókkolore hoibo, يدخلون الجنة قبل أغنيائهم. Somosto mumin fokir zun asé, iman anonor fore zará fokirati duniyar zominor maze manúic ókkole dekít faijje, ibattún háito no accíl, loito no accíl, tar foriyó mosóit no sáre, háito no faliyó, loito no faliyó, Allar ottún tawakkul sári no fala. Endilla mumin fokir ólunore Allah taala tuáñgor ókkolor, ítarar bútore tuáñgor asé de, e tuáñgor ókkolor 500 bosór age bóle jonnotot golai dibo, alhamdulillah. Kiyamotor ek din, adá din, adá din, adá din age. Táile mera muhtaram dustó buzurgó, e hadis duara buzít farir, ói fokiror dam asé kiyamotor moidanor maze yó, ze fokir duniyar zominor maze maikor awaz cúnonor fore góror maze nizor bibir bisánar maze boi no táke, fuain muhabbotor thane boi no táke, rasta gáttor maze mobail diyóre boi no táke, begana maiyafuaindor loiyóre sakkator modde cómoi no hára, begana maiyafuaindor loiyóre mobailor maze hotá hoónor maze boi no táke, maikor awaz cúnonor fore fore janab Salamatullah sáhebor mahfilor maze íbar rote bore añçiyóre mosjidor modde cámil óiyóre Kuran edde hadisor hotábattara fúinne. Allah taala endilla mumin fokir unore Allah taala tuáñgoror bóle 500 bosór age jonnot nosib goribo, alhamdulillah. Muslim Córifor hadis. Erfore ek ólo kiyamotor moidan, erfore jonnotot foijjonto Allah taala e jonnotor bútore yó fokir ókkolor thal bicí dahá zaibo de yíanor somporke Buhári Córif edde Muslim Córifor maze Allar nobi hadis boyan formar, mera muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Imran ibne Husain rodiyallahu taala anhu, Hozrote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma, ei somosto sáhabaye keram ókkol bornona gorer, Allar nobi formar, añí zeéñtte jonnotot goillé añáre Allar sáñte sakkat goráibolla zeéñtte Jibrail alaihissalatu wassalame Allar dorbar foijjonto logiyé, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ze cómoi Allah taala Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mosjidul Haramottún Baitul Mokdis foijjonto ainné. Erfore Baitul Mokdisor yíanttún ekebare sát asman fari di, Sidratul Muntaha fari di, Allah taalar Arco Muhalla borabor loi zaiyóre, Allar sáñte muhaddisine keram ókkole formar face to face sakkat óiye, ar kissú formar mazkanottún forda diyóre sakkat óiye, face to face ekzonore arekzone deká diyóre sakkat óilo, ar forda sohokare sakkat óilo, ze hono torika loiyóre Allar nobi Allar sáñte sakkat óiye, mere muhtaram dustó buzurgo. Ói somoi Allah taala Hozorot Muhammadur Rosulullah nizor habibore jonnotor sair goráiye, jonnotor sair goráiye, jahannamor sair goráiye. E sofor goráibar somot, sair goráibar somot Allar nobi bole jonnotot goille, اطلعت في الجنة. Añí zettó jonnotor mazé laimmi, e jonnotor mazé deikkí de, beci bole fokir ókkol jonnotor mazé camil óiye de dehá zar, subhanallah. لقد رأيت أكثر من الفقراء. Allar nobi hoódde, añí beci e jonnotor bútore deikkí de fokir ókkol, gorib ókkolor bútottún mumin gorib ókkol beci hoçé giyé de deikkí, jonnotot giyé de deikkí, subhanallah. Taile mere muhtaram dustó buzurgo, tuáñgor bonibálla ze somosto manúic ókkole duniyar zominor modde kiyó suri gorer, kiyó dhahaiti gorer, kiyó harami bebsa gorer, ki bonibálla? Tuáñgor bonibálla, mere muhtaram dustó buzurgo. Emon tuáñgorir hono zorurot nai, ze tuáñgori Kuran edde hadisor mojlisottún dure táke, ze tuáñgori cukkurbar din jumar namaz foribálla beggúnottún fisé zaiyóre beggúnor age bair ói zagói. Emon tuáñgorir hono dorkar nai, emon tuáñgor bonibálla hono dilor mazé tamanna nai. Ze fucá lokkó lokkó fucá góror bútore zoma rakónor fore, erfore fokir zodi hát tane, fañs tikka fucá foijjonto íbar hátor mazé no uçé, emon tuáñgorir hono dorkar nai. En tuáñgoror hono zorurot nai, ze tuáñgore nizor bibir hánor mazé ek bori córno no, nizor bibir golar mazé ek thíkoilla cíyol no, nizor bibir hátor mazé ek thíkoilla háru no, nizor bibir nakor mazé ek thíkoilla nakful no, nizor bibir hánor mazé ek thíkoilla hanful no. Emon tuáñgor, ze tuáñgor nizor bibir hát óite loiyóre théng foijjonto, nak óite loiyóre han foijjonto, gola óite loiyóre anthi foijjonto, beggúnor mazé 30 thíkol, 40 thíkolottún aró beci córno bebohar gorédde tuáñgor asé né náki nai? Emon tuáñgoror hono dorkar nai, ze tuáñgoror bouwor hátor mazé yó córno asé, ze tuáñgoror bouwor nakor mazé yó córno asé, ze tuáñgoror hanor mazé yó córno asé bibir, ze tuáñgoror bibir golar mazé yó córno asé, ze tuáñgoror théngor mazé yó córno foijjé de dehá zar, ze tuáñgoror bibir nakor mazé yó córnor nakful foijjé de dehá zar, kintu zakat adai goríbar somot honodin hísab goríyore zakat adai goijjé de dehá no zar. Endilla nazayez torika loiyóre tuáñgorir hono dorkar nai. Endilla lanot forat táke de, endilla tuáñgoror aññí donottún hono zorurot nai. Kiyá? Allah Kuranot hoiyé de, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ze somosto manúic ókkole córno sáñdi hamonor fore zomai raké, يكنزون الذهب والفضة, córno edde sáñdi zun asé inore zoma goríyore zokira banaiyore raké, thal banaiyore raké, zoma gorí raké, ولا ينفقونها في سبيل الله. Erfore córno zomai rakonor fore, sáñdi zomai rakonor fore, córnor háru, endilla ki hoó de sáñdir háru bananor fore, córno edde sáñdi bananor fore, ze manúic Allar rastar mazé hóros no gore, manúic inolla kothin azabor kúcxobori diye, nauzubillah. córno hamai zodi zoma gorí rakí zodi kothín azabor zodi susongbad fúna foredde óile, endilla tuáñ gorí honó zorurot asé? Íbaré yó hábar Allaye, aññí edde onoré yó hábar né náki no hábar? Bout góror maiyafuain ókkolor hanor mazé ek ana córno nái, Allah íbaré hábar né náki no hábar? Bout manúic óle 5000 thiañ loiyóre bazar goríbolla honódin bazar mazé zai no fare, Allah hábar né náki no hábar? 5000 tó duror hotá, azari, taza azari loiyóre bazarot zai no fare de manúic asé honó? Kintu Allaye taráre solar né náki no solar? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Mufassirin ekram ókkole tafsir goredde, يا أيها الناس أنتم الفقراء، أي أنتم المحتاجون إلى الله. Tafsir goredde, tuáñra beggún muhtaj Allar mikká, tuáñra beggún fokir Allar mikkár maana boyan goredde, tuáñra beggún óilde muhtaj, أنتم المحتاجون إلى الله. Tuáñra beggún Allar mikká muhtaj. Allahus Samad, Allah beniyaz, Allah honíkkar muhtaj no, kintu manúic beggún har muhtaj? Allah. Manúicoré Allah fokir hoiyóre lokob diye, fokir. Ei tafsirottú arekkán jinis buzít faridde, fokir cúdu háito no far, loito no far, íbaré fokir hoó de no. Fokir ói baade maincóttu no mage, hattú mage? Allattú mage. Allah Kuranor ayator mazé hoódde, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، أي أنتم المحتاجون إلى الله. Ó fokiror gucthí ól, ó muhtajor gucthí ól, tuáñra muhtaj har mikká óiba de? Allar mikká, tuáñra muhtaj Allar mikká. Ar Allah beniyaz, الله هو الغني الحميد. Allah nize nize, Allah mustakil, Allah honíkkar mikká muhtaj no, Allah tuáñgor. Tóile fokir óile cúdu tuáñgoror 500 bosór age jonnotot zaibo, cúdu fokir óile no. Fokir óiyore har mikká muhtaj ówa foribó? Allah. Fokir óiyore, mumin fokir óiyore har mikká muhtaj ówa foribó? Allar mikká muhtaj. Bout gorib ókkol asé, háito no far, loito no far. Tin rasta boi boi suñça thaner andárot, ecár ottór mazé. Dahá no de fán gorí suñça thaner. Aijja ekká bát tat háiyo né? Hoódde no hái. Kiyá? Kissú nái. Bát faileyó soil no fai. Giya ki hoóde? Torhari no fai. Bát faileyó ki no fai? Torhari no fai. Ki di háiyum gorib? Suñça thani thani boi táikki diri. Ó, eçé ki boi táikkos? Allah hoiyé de Kuranor mazé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, استعينوا واستعينوا بالصبر والصلاة. Tuáñra nomás fori fori Allattú magitó hoiyé de, sobor gorí gorí Allattú magitó hoiyé de, Allattú modot tuaitó hoiyé de. Nomás foriba, aité deri ór, sobor goríba. Te tui eçé boi tákile aibó né ki? Eçé boi tákile no aibó. Allar mikká mutuwajjo ói, Allattú sailé aibó de, no sailé no aibó. Tóile endilla fokiror hotá hoódde noó. Zibá suñça thani thani andáror mazé lait bondó gorí, bairor lait bondó gorí óre áñcor mazé boi táki suñça thanedde, e fokiror hotá hoiyé de noó. Ze fokir, mumin fokir, iman ainné de fokir bonda, har mikká muhtaj? Allar mikká muhtaj. Mosóidot aiyóre sóidat fore, zar fua biya di no farer, hoçé hoó, mosóidot aiyóre sóidat hoó. Fualla bou aní no farer, fua biyar laikká giyé gunar mazé cámil ór, thiañ nái, haré hoó, Allaré hoó, mosóidot aiyóre. Endilla fokir ibá, يدخلون الجنة قبل أغنيائهم. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, endilla mumin fokir, Allar mikká muhtaj, in bóle itarar bútore tuáñgor asé de, inottún aró ekebare kiyamotor moidanor adá din age, adá din age mani 500 bosór age, Allah taala manúic ibáre bóle ka endilla jonnotor mazé age están dibo, subhanallah. Etolla Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jonnot jahannam sair goijjé de, sair goronor fore Sahabaye keram ókkolore bornona diyé, añí zeéñtte jonnotor mazé sófor goijjí, jonnot zeéñtte sair goijjí, jonnotor bútore beci manúic fokir ólor fokkóttu jonnot faiyé dé dahá giyé, subhánallah. Jonnotor mazé gorib ólor dhái beci dahá giyé. Mumin gorib, Allar mikká muhtaj, al muhtajuna ilallah, Allar mikká muhtaj, endilla fokir, endilla gorib manúicor dhol, endilla gorib manúicor dhái beci dahá giyé hoçé jonnotot. Etollá sahabaye keram ókkolor itihas kúli sailé, somosto sahabaye keram ókkol gorib ólor hédmot goijjé. Allar nobiye gorib ólor hédmot goijjé. Zodi honókiye zodi mortoba saáito saádde óile, tuañgor bonibólla saádde óile, izzotwala bonibólla saádde óile, fokir ókkolor hédmotor bútore izzot asé, somman asé, fokiror hédmot goró, Allaye tuáñre duniyar séra manúic banai dibo, subhánallah. Fokir ókkolor hédmot goillé duniyar séra manúic. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, sahabaye keram ókkolor bútore séra. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, khalifatul muslimin ólor bútore dui nombor séra khalifa. Eto morjada mortoba keéne hásil goijjé? Tarár itihas kúli sailé, tará yó fokir miskin ókkolor hédmot goijjé, subhánallah. Kitabot lekédde, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, khalifatul muslimin Umar rodiyallahu taala anhu, ekdin na makame Siram hoiyóre ekkán zaga Modinar age. Zaga yíanor modde Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu ekdin na dawotot baire. Mere muhtaram dustó buzurgó, khalifatul muslimin Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e zaga yíanor modde zeéñtte dawot dibálla baire, dahá zadde ki ek torofottún súñço súñço bacca ólor hañdani aiyér, súñço súñço bacca ókkolor hañdanir awaz aiyér. Dhake zai saádde ki uggúa maiyafua, baf nái, súñço súñço masum bacca ókkol hañdedde, sókor faní dórer, kúda laiggé, búk laiggé, fet hoñcoçar. A ma zononi, górot mazé honó kessú nái hábaibolla foijjiyain ókkolore. Etukkú manúic zaiyóre foinor ekká samar don. Dóñk no lage, yáte bocé rakíba. Gura foin to bocé rakíba. Zon ekzon zon. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu e zaga yíanor modde zeéñtte dawotor ham goríbolla giyé, ek torofottún awaz aiyér, súñço súñço masum bacca ókkolor hañdanir awaz aiyér, zeéñtte dháikka façi zeéñtte zai sailó, dahá zadde súñço súñço masum bacca ókkol hañdedde dahá zar. A ma, góror modde kessú nái. Maye bóle sular uore gorom faní, sular uore tuli diyóre, e gorom fanír modde hodún sáda fattór milai diyé. Fattór, fattór. Ziín añára konkor dekí, konkor fattór iín. Dhoóñr dhoóñr fattór hoggúa deccír mazé diyóre, aññí edde onor fuzzí endilla zendilla alu hízaddi. Gura fuainde zeéñtte hañde fut tolla alu hízaddir, alu hízai óiye de óile tuáñrare aññí maki diyum, suli diyum, no hañdiyo. Eén hoiyóre añáráre fuzzíaindóre zendilla añára endilla hízaddi de jinícor mikká dahái daháiyóre fuzzíaindóre hañdani bondó gorí ehón hízibo, hízile ait faribi. Yá ma, e fuzzíain hañdedde, búk laiggé de, góror mazé aṭáyo nái, moidayo nái, kessúyo nái, kézuro nái, góror mazé háiddor jiníc honó kessú nái. Ó duniyar musolman, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu háddi saiyóre dekédde, sular mazé faní gotgoçar, ar fanír mazé gotgoçar de ín honó alu noó, ín honó alu gula noó, e fanír mazé gotgoçar de, gotgoçaiya fanír mazé lorer de ín bóle dhoóñr dhoóñr fattór, subhánallah. Fattór ízaile honó norom óibo no honó? Ízaile honó háit faribó no honó? Mere muhtaram dustó buzurgó, Khalifatul Muslimin eto gorib ólolla dorod wala, eto muhabbot wala, ar dekíyore ar monore manai no fare, sóço sóço masum baiccare gorom fanir maze fattór diyore, masum baicca ókkolore tuáñralla añí jinis ranna gorír en hoi hoiyore maye buz dedde, yián ar Khalifatul Muslimine bordac gorí no fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Khalifatul Muslimin ar bordac gorí no fari, toratori ore Baitul Malor mikká giyé. Baitul Malor mikká zaiyore Baitul Malottún atar bosta, moidar bosta, kézuror bosta za za asé ta itar góror mazé zedún zorurot lage, ín beggún bóri bóri loiyóre kissú bóle uggúa gustor tukura loiye, gustor fekét uggúa loi, Khalifatul Muslimine maiyafua borabor abar ai, "Ó ma, tuñí ranná no goijjó, tuáñr feçor mazé yó kessú nái, tuáñr baccar feçot kessú nái, añí zani. Meherbani gorí sular mazé hát no lagaiyó. Añí Umore ranná goríyore tuáñr fuzziyaindor handani bondo goríyore áñcani kuliyore zaiyum." Subhanallah. Khalifatul Muslimin e athar bosta sular uore tuli di, atha diyore endilla hámira banaiyore, fiça banaiyore, ruthi banai, e gusto ínore fagaiyore, fuzziyain zun hañder, ítarar feçor mazé diyore, e fuzziyaindor mukottún zetukkún nasi bair no óiyo, totukkún bóle Hozorot Umor wafes no óiyo. Subhanallah. Eto muhabbot, gorib ókkololla eto dorod, eto maiya muhabbot, din félaibolla, añárar ma ókkole, sahabiyana maiyafuain ókkole, ek ek wadir samne, ek ek wadir fisone fisone boiyóre hodún mehénnot goijjé só. Añí eddone Islam dormo yián eñraiya kela fai fán fai, eñraiya kela uddá óile zendilla háibolla kino hosto no óiyo. Añí eddonor góror mazé meheman banaiye de óile, dawot diye de óile, ítarar góror mazé goru gusto di hána háite zendilla hosto no lage. Mucor gusto diyore añí eddonor samne ruthi ainne de óile háite zendilla hosto no. Cúdu tuol banai banaiyore tuli tuli hon, samic loiyore haçi haçi loiyore gusto hon. Ar hono doronor hosto nai. Yáttin aró beci asan, añí eddonottún Islam dormo falon goitté zaiyore, yáttin aró beci asan óiye. Ze Islam dormo duniyar zominor mazé thiki tákibolla, aniwala ummot foijjonto Islam dormo aiyóre foóñsibolla, sahabiyana maiyafuain ókkol nizor fuzziyaindore ek decirore gorom faní diyore, gorom faní gotgorar, kintu gorom fanír mazé fuáñre gotgorar din alu yó no, bát ó no, soil ó no, kissú yó no, sada fattór diyore, fuzziyain ókkolore ranná gorír hoiyóre buz di diyore, añí eddone foijjonto Islam dormo foóñsai na náki no foóñsa? Hodún hosto gorí Islam dormo añí borabor, one borabor foóñsaisó. Khalifatul Muslimin eto maya, eto dorod, gorib ókkololla, fokir ókkololla, miskin ókkololla eto maya muhabbot. Baitul Malottún endilla ki hoó de soru saman aniyore, nizor háte ranná goríyore, fuzziyain ókkolottún zetukkún foijjonto mukottún añci no uçé, totukkún foijjonto yiántu Hozorot Umor kodom no mare. Subhanallah. E hotálla eri, endilla endilla dami dami gun inor harone, sifot inor harone, Khalifatul Muslimin fura biccore cácon goijjé de 40 borgo mail foijjonto cácon goijjé de, endilla dami khalifa banai diye Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure. Subhanallah. Cúdu manúic eéñte eéñte dami bone de no, eéñte izzot ola bone de no, bout fokir dahá za, ki hoó de, íte keéne keéne gór báñgi diye bóle, hokkán gór bañdí diye. Manúicor gór fuijjé de, iya maincór góre góre 2-1 kezi soil foóñsai diye. Mazille zeéñtte bút goijjé, tuáñgor zibá asé íba bút no fai, íte bút faiyóre mazi. Membor no óiyo, dhoóñr maincór fua, hándani maincór fua, siyarmen no óiyo. Bout cesta gorí saiye, sur gorí saiye bút, ham no óiyo. Bout koucól gorí saiye, ukkóta sekretari no óiyo. Ógi de uggúa fokiror fua. Ítar itihas kúli sa de, baf re, íte fokir óile ki óiye, ítar to za asé ta beki maincóre hábai félaiye, subhanallah. Allah izzot diye náki no de? Haron ki? Fokir ólor hóbor loi de tolla, kús hóbor loi de tolla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, izzot zodi saibolla mone hoór, añí ezzonottú zodi kodor wala bointo mone hoór, somman wala bointo mone hoór, e kodor edde somman tuaito mone hoór de óile fokir ólor hédmot gorar mazé lagi zo. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zendilla sommanito izzot wala boinne, Allaye añí eddonoré Hozorot Umaror moto no óileyo hañsé hañsé izzot wala no banaibo na, subhanallah. Cúdu ekkán no, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Khalifatul Muslimin, ek nombor khalifa Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu, eto dami boinne, eto sommanwala, eto izzotwala boinne, ze Khalifatul Muslimin Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhullai jonnotor somosto dorwaza ola beggúne tamanna goribo, subhanallah. Ói jonnotor dorwazaye hoibo, Babus Salam hoibo, añár dorwazattún añí zodi Hozrote Abu Bokorore zodi golai faijjí de óile añí dorwazar dami boniyum. Ek ek dorwazaye dhak dibo, ek ek dorwazaye dhak dibo, "Abu Bokor, meherbani gorí añár dorwazattún ekká jonnotot golo na," subhanallah. Endilla dami Abu Bokor, eto dami kene boinne? Kitabot gótona lekédde, ek ekkán haron leikké, hoekkán sifotor harone Allah izzotwala banai diye, ere bútore fokir ar miskin ókkolor hóbor lon yíano asé. Khalifatul Muslimin kholifa bonibar age, Hozrote Abu Bokor kholifa bonibar age, uggwá buri maiyafua, zibar góror mazé ar kissú nai, cúdu gorib fokir. E buri maiyafua ibar sók añdá, ibattún sók accíl, sóke no dekíto, sók añdá. E añdá maiyafua ibattún sagol accíl, e sagol iínottún bóle fottíek din Hozrote Abu Bokor Siddike dud duiyóre e buri ibar hátor mazé gosái dito, subhanallah. Añdá óile ibar haz gorí farer né? E añdá buri ibare ítarar sagolottún dud dui dito, ítarar góror mazé hono zorurot táke de óile, haz táke de óile, somosto bíçar haz, somosto bazaror haz beggún bóle Hozrote Abu Bokor Siddike bóle fura gorí dito, subhanallah. Erfore Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir entekalor fore zeéñtte kholifa boni giyói, nobir wares boni giyói, Khalifatul Muslimin, fura duniyar lidar boni giyói. E añdá buri ma íbaye bóle mone mone hoódde, Khalifatul Muslimin boni giyói, ze Abu Bokor age añár sóolottún dud dui dito, añár góror mazé haz gorí dito, añár góror bútoror bairor haz beggún sarai dito. E Khalifatul Muslimin ehón to dami boni giyói, ehón to izzotwala boni giyói, ehón to sommanwala boni giyói, ehón añár góror sagolor dud ar hone dui dibo, subhanallah. Huzur, tarár ekká siyat tiyat di diyon tákile. Tóile Khalifatul Muslimin zeéñtte dami boni giyói, izzotwala boni giyói, sommanwala zeéñtte boni giyói, membar sáheb age ailla goríto, mozuri goríto, ehón zodi membar boinne de óile ar honodin aillagiri goríbo né hono? Nogoríbo, mozuri nogoríbo, faille duan uddá nogoríbo. Duan gorá ekkán bortoman cómoi sommanito hazor moto. Bebsa gorón sommanito haz. Kintu siyarmen ói gile, membar ói gile goi, zimmadar ói gile, íba duan uddá bad de féla. Kiyá íbattú thaim nai de, ar cómoi nai de etollai. Etollai buriye mone mone hoór, "Ó Allah, Khalifatul Muslimin boni giyói, zimmadar boni giyói, izzotwala boni giyói, añí burir góror mazé, añdá buri góror mazé, góror modde ar sagolor dud dui dibolla no aibó, ar górot haz goríbolla no aibó." Ó duniyar musolman, dehá zadde bóle tar foddin Hozrote Abu Bokor Khalifatul Muslimin ónor foreyó, tar foddinó e burir góror mazé aiyóre añdá burire bóle sagolottún dud duiyóre tuli diye, subhanallah. Cúdu dud dui don yián hono eto boro niforoti haz no, yián ekkán saista haz, foriskar haz. Hát har kuwale dóijje dud duibolla, sagolor dud duibolla, goruttún dud duibolla, mocottún dud duiyóre besibolla har kuwale dóijje, malik ódde óile fare de. Hoto cúdu yián no, cúdu dud dui diye de no. Er foroborti óre Hozrote Khalifatul Muslimin Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu eto boro kholifa ónor foreyó cúdu dud dui diye de no, gór yiánor bútoror bairor haz bóle beggún sarai diye táki giyé, subhanallah. Mone goijjíl de Khalifatul Muslimin ónor fore ar no aibó. Ehón dehá zadde ki fura duniyar lidar ónor foreyó, fura duniyar sordar ónor foreyó fokir ókkolor hédmot goijjé náki no goré? Etollai Hozrote Abu Bokoror moto Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu eto izzotwala, sommanwala boinne, ere bútore iíno asé fokir ókkolor hédmot. Etollai mera muhtaram dustó buzurgo, cúdu tai no, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Gare Hérar mazé protom zeéñtte Kurane Kerimor ayat nazel óiye, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre zeéñtte Allar nobire cokke sodor gorónor fore zeéñtte Kurane Kerimor dawot diye, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ze Gare Hérar bútore e Kurane Kerimor ayat nazel óibar somot Allar nobire saf di, saf donor fore Allar nobittún zeéñtte gaa zor uçí giyé, háfani zeéñtte cúru ói giyé, tohón Khadijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhar dorbarot aiyóre hoór, "زملوني، زملوني، زملوني." Ó Khadija, añáre ekká tuñí hombol zafai do, añáttun cit gorar, añáttun gaa zor uçí giyé, mon zeéñtte cúru gorí félaiye, Allar nobi zeéñtte bicí dhorai giyé. E Khadijatul Kubra fañssán óite loiyóre sówan foijjonto Allar nobire tosolli diyé. Ér bútore ekkán tosolli óilde, ó nobi Muhammod, onore Allaye honódin rusuwa nogoríbo, honódin beizzoti nogoríbo. Allaye onore honódin musibotot ferecanir mazé nofélaibo, ziyán one sóijjo gorí nofaró. Kiyólla hoóidde hoóit faro né? One duniyar zominor mazé táka halotor mazé gorib ólor hámica hóbor loita de né, subhanallah. One duniyar zominor mazé nize háito nofaileyó, nize noháileyó, gorib ólore onor nizor hátor hamai goríyore gorib ólore hábaita. Ó nobi Muhammod, onore Allaye ei sifot inor harone honódin Allah taala onore beizzoti nogoríbo, subhanallah. Onottún gorib ólor foti muhábbot asé, selaramir, selarahami gorónor muhábbot onor bútore asé. Gorib fokir dekíle onor nizor háte hamai gorí hónor ubbác, hábonor ubbác onottú asé de tolla Allaye onore honódin ocántit nofélaibo, Allah onore honódin rusuwa nogoríbo, beizzoti nogoríbo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Muhammadur Rosulullah somosto sáhabaye keram ókkolor itihas zodi one kúli só, somosto sáhabaye keram ókkolor itihasor modde fokir ólore, miskin ólore muhabbot goron asé. Ze Khalifatul Muslimin Umar rodiyallahu taala anhu eto cokticali kolb wala, cokticali ontor wala, eto norom dil no, eto beci norom dil no, eto cokticali dil wala ónor foreyó fokir miskin dekonor fore fore corilor mazé bole zurainna zurainna normota soli aito, subhanallah. Ay Allah, añí Khalifatul Muslimin Umar rodiyallahu taala anhu Islam dormo kobul goijjé, añí bahadur boni giyói kiyólle, Islam dormor boro ekzon neta boni giyói kiyólle. Tarforeyó uggwá fokir zodi, miskin zodi muntu aiyóre foijjé goi de óile Hozrot Umaror bole añçurot mori zaito, subhanallah. Ó Allah, e fokir zodi boddua gore Allar dorbaror mazé, añí Umarottú zoli zagói. En hoiyóre fokiror mikká zuki forito, fokirottú ki lagedde, miskinottú ki lagedde, beggúnor bebosta goitto, subhanallah. Etolla hadisor modde asé, fokir ókkol onor dorbarot zaile, duanot zaile, añí aijjó sát no gorí, kintu gúri aicé na, en no hoós. Are, gór, notun gór goródde óile, añára hótom fora di, dawot fora di, zoto dhoilla rowaj ókkol asé, ire añí donor bútore. Hoto notun gór baindé de, huzur, ekka hótom foitto za foreddiya, Kuranor telawot goitto za foreddiya. Tóile gór yián notun goijjé, yiánor mazé borkot óibolla, faida óibolla, somosto gunar hazottú basibolla ba somosto bút feretottú basibolla, añára ki gorí diya? Bála haz diyóre cúru gorí diya. Erfore zaiyóre naijjol gasór mazé notun naijjol dóille, age hoitó de ette formula sáb rahmatullah alaih madrasat di aiccó, naijjol íba. No háito rai dito. Eçé Koksbazar hotor Bodor Mokam mosjide diyé goi age. Age eçé kessú thiañ diyé goi eçé. Indiye dhúkai der, Sakmaye dhúkai der, Moge dhúkai der thiañ. Tóile gasór mazé naijjol dóijje de, naijjol íba foóila naijjol no hár. Háre dibolla, age mosjidot dibolla, age huzuror feçot do. Fol dóijje notun fol. Óde age íba protom gasór mazé fol dóijje de íbekka imam sáb huzurulla foóñsai do. Tóile añára honekkán cúbo faida hásil goríbolla, yiánor mazé sáñt óibolla hoiyóre age ki gorí, añára sódka gorí ba age dórmiyo kessú diyóre cúru gorí. Toi duanor mazé yó sáñt óibolla, duanor mazé yó borkot óibolla, tui bismillah hoiyóre fokirore sódka goró na? Fokirore sódka gor, ferot no dis. Kintu añárar stéjor modde fottí ekkánor kéttere ze uzu táke, gór bañdile gór udbódon gorédde alem ulama di aní, duan bañdódde óile duanó udbódon gorédde alem ulama di aní. Ki hoóde, sorboprotom hána hábar añáttu uggúa baiccá óiye, hoóde huzur tarare aní hána hábaiyum. Saat óibolla, bála óibolla, beggúnor kéttere dórmiyo házor mazé tuñí théng do, córik ó. Ar duan kúlonor fore foóila saator mazé tuáñr hañsé fokir gile, tuñí yíanoré kiyólla ocúbo mone goró? Tuñí yíanoré kiyólla na, ki hoóde, kusáidde mone goró? Bilkúl nazayes. Keén goríba? Fokir miskin aiccé dé óile, alhamdulillah, añár kual aziya fúl fuiththé, tuáñttú mone gorá foribó dé. Aññí besakina goríbar age, dúkar mazé cámil óibar age, naformanir mazé cámil óibar age, foóila saator mazé Allaye añár saat bála goríbo fálla, ar na hoi uggúa fokir miskinoré ekkán añáttu thiañ dibar cúzuk óiye, subhánallah. Hoóde ferot nodis, íbar hátiyanoré ferot nodis. E manúic íba zodi onor hástir mikká saiyóre manúic íbattún accíl dile honó ocubida noóito. Manúic íba añáre dito bóli honó ocubida noóito. Uggúa sokelet di faitto, 10 thiañ di faitto, 500 thiañ di faitto. Ai Allah, manúic íbar góror mazé notún notún longi hór fuat diyé de dahá zar, ancto no fán. Endilla Bormar dami dami cueruwa longi fuat diyé de dahá zar. Thailendor dami dami longi ókkol fuat diyé de dahá zar. Malaysiar longi fuat diyé de dahá zar. Bangladecor dami dami longi ókkol fuat diyé de dahá zar. Fokire onor longi fuat diyé de kiyóre hoódde, kurbainna mousumot, ruzar mousumot. Ó Malik, añára aziya onor górottu soil no diyó, thiañ no diyó, añáre ekká cúndor sai ekká longi do, aññí fiñdiyóre ekká idor nomaz foitto zait fari fán. Tohón ki hoó hoitó na? Íte hoilla dehón na hoó diye longi fuat dikkera, etodin soil mager na, aziya hoó de longi mager. Hoó na ki no hoó? En no hoó, añára muhtaram dustó buzurgó. Onottún longi asé de yián dekí maigge de óit fare. One ekkán longi zodi ítare doódde óile mori no zaiba goi. Ar ítare ekkán longi doódde óile ítar kolob fán thánda óit fare, dil thánda óit fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Yián buzáibolla saidde, fokire zeéñtte onor dorbarot hát tane, onottú doonor kabiliyot tákonor foriyó, takot tákonor foriyó zodi no doódde óile, e fokire yián buzíyore hát tuille de óile, ai Allah, añáre fokir banaiyó de yián, aññí bicí oforadi gorí félaiyi mone hoó. Ai Allah, aziya aññí zodi tuáñgor óitam, e tuáñgoror zodi hoitam, aziya aññí zodi lidar óitam, ei lidar ónor fore zodi tará hoitam, añár góror mazé 10cán longi foóñsai di, binna fozor façibar age 10cán longi foóñsai dito na ki no dito? Kintu añáre fokir banaiyós, zar harone ekkán findé de longi maiggi de añáre findíbolla no de Allah. Ítattún asé de yián aññí deikkíyo, ítattún honó zinisor homti yó nái. Aññí 100 thiañ maiggi de añáre 100 thiañ no de, 5 thiañ diyóre duñrai di. Íta 100 thiañ doonor kabel ó, ítattún endilla takot ó asé, mal doulot ó asé, tarfore yó no de. Ai Allah, onor dorbarot dua gorí dilam, ítar mal sompot gínor ekká one halak gorí do. Allah bóle, kissú fokir ókkolor hát tulonor fore fore Allah emon bábe kobul goríbo, duan kúlte no kúlte tor dóngco ówa cúru ói zaibo, nauzubillah. Etolla, ittaqi da'watal mazlum. Mozlum maincóre no lariban. Mozlum maincóttun, mozlum maincór bodduattú basiba. Fokir maincór bodduattú basiba. Fokir manúic mozlum maincór bodduattú basiba. Duanot zaile ferot no diba. Saat goríba, za asé ta diyóre, bismillah. Tui foila saat ammá de, nekkar manúic falla, añár dorbarot aiyóre hát tainnós, toré aññí 500 thiañ dilam, Allah añár duanor mazé inor usila borkot dan gorouk. Amin. En hoi zodi dua gorí do, bas halas, añár duanor mazé borkot ówa tákibo. Óito fare, Allah kobul ó gorí fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fokir ólor hát ó tuáñgor, fokir ólor zoban ó tuáñgor, fokir ólor amol ó tuáñgor, fokir ólor ebadot ó tuáñgor. Fokir ól cúdu duniyar zominor mazé izzot wala bonibo de no. E fokir ól in kiyamotor moidanor mazé yó izzot wala bonibo. Cúdu moidane hácoror mazé izzot wala bonibo de no. Jonnotor bútore yó tuáñgor ókkolor age age golibo, subhanallah. Hon fokir? Ze fokir imandar, ze fokir iman anonor fore muhtaj óiye de maincór mikká no, har mikká? Allar mikká. Añára fottíke pitibir somosto mumin muminat ókkol Allar mikká muhtaj ói faijjum né de, incállah? Allar mikká muhtaj óidde óile Allaye sahabaye keram ókkolor moto mortoba wala, morjada wala, izzot wala banai dibo. Allaye nobi ólor moto endilla Ki hoó de, izzot wala, aññí edde onoré córafot wala banai dibo. Nobi no óileyo, sáhaba no óileyo, Allaye hoito nobi ólor fore, sáhabaye keram ókkolor fore hácor gorí fare náki no fare de? Allah taala Kurane Kerimor modde formaiye, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا." Ze somosto manúic ókkole Allar etaat goríbo, Allar nobir sunnotor etteba goríbo, aññí edde one zodi Allar nobir surotor de sirotor hotá montú fori zodi, Allar nobir surotor hotá yad gorí zodi, e surot ektiyar goijjé de óile, Allar nobir sirotor hotá yad gorí, e sirot onuzayi zibon salai de óile, Allah taala aññí edde onoré e nobi ólor fore hácor goríbo, alhamdulillah. Nobi ói no failleyo, sáhaba ói no failleyo, ítarar fore hácor onor ki asé? Suzuk asé. Etolla aziya ze añára mahfilor mazé saf hoijja gínoré bad diyoré, buijjó né de, thiañr haijja gínoré bad diyoré, ebbere ki hoó de, mosjidor bútore aiyóre Kuran de hádisor hotábattára fúnibolla boit faijjí. Ó Allah, yáttun aró cúkuriya ar ki óit fare? Allaye añáráre endilla tuáñ gorí hefazot formok, mout foijjonto endilla goribana halotor mazé ze goribe mosjid sine, ze goribe fokir sine, ze goribe musibotottú basa diyen sine, ze goribe bifodot foijjé de yíanttú basa diyen sine, ze goribe biyaraimma manúic ókkolor uddár goré diyen sine, ze goribe no táke de óile Allar rasta yián sinat táke sob somoi, Allah añáráre hámica endilla goribor rakók, amin hoón. Tóile gorib boinné de gorib banaiyé de Allaye, yiánor mazé kúci né náki berar ze? Hoó na ze? Átai só, tuáñ gorir sokót gúm nái. Tuáñ gorir sokót gúm nái. Monor cánti nái, monor cánti. Añárar háter góra bohú manúicor dehá za obosta. Allah íbaré honó dháktu homti no raké. Gór barir bútore zaileyó bou uggúa no uggúa cúndor. Kintu e kolobban ki nái, itminan nái, hotúnot hone marer, hone haçer, hone duñrar. E fikire gúm no. Cánti nái. Asól cánti to kolobor cánti. Kolob cánti, beggún cánti. E kolob foriskar táke de óile onor fura córil, matá óite loi théng foijjonto foriskar táke. Etolla e kolob foriskar tákibo de, kolob thánda tákibo de, ekmatro gurubana, goribanar bútore, ekmatro goribir bútore kolob thánda giyé asé. Abar tuáñ gorí bade zodi tuñí zikir goijjó de óile, namaz foijjó de óile, tóile to nur ala nur. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Allah oi somosto manúic ókkolor taarif goijjé Kuranor modde. Ziíne usol usol bisána, tar mane tuáñgor manúic, ór uggúattu bisána diyé de, éçe goríle dammor gorí mikká gole goi. Dami dami tucúk diyé aramor, tuáñgoror alamot, dami dami diyé. Óde endilla dami dami donor foreyó, azan donor fore bisánat gúm zai no táke. Ei bisánare boçiyóre alada goríyóre, bisánare sári gorí rakíyóre, jainamaz bisáiyóre namaz fore. Endilla, endilla dóni manúic, tuáñgor manúic ókkolor Allah taala Kurane Karimor modde alada babe zikir goijjé, subhanallah. Íba óilde tuáñgor. Fucár honó dháktu obab nái, tarforeyó ki bar no de, tobolik bar no de. Fucár honó dháktu obab nái, tarforeyó mosóit modorasa bar no de. Fucár honó dháktu obab nái, tarforeyó fuczáindore elómdar bananottú ki no de, fit no de, bad no de. Endilla tuáñgori ókkolor taarif Allah Kuranot alada babe goijjé, alada babe goijjé Allah taala. Añára e tuáñgori hotá hoidde noó, iín to morjada ola, mortoba ola, alada babe morjada fai felaiyé ítara. Añára oi tuáñgori hotá hoir, ze tuáñgori háijja furaiya sóil, háijja furaiya ki hoó de, dhul furaiya dán, háijja furaiya dán. Honó jinisor obab nái. Zomin sailé zominor malik, pahár sailé paháror malik, zum gorér cóto cóto maincé, ítara mozuri gorér, aillagiri gorér, ar cóto cóto maincé ruwa ruwa de dehá zar, asára kerbas de dehá zar, ar cóto cóto maincé fahár haçer de dehá zar, lahoçi haçer de dehá zar, cóto cóto maincé ítara góror mazé muc sorar de, goru sorar de dahá zar, tuáñgorí duniyar zominor mazé ítar moto hé farar mazé ar tuáñgorí kiyó nái. Ítar bouwor hanó furaiya, nakó furaiya, ítar bouwor áto furaiya córno, ítar bouwor golar mazé hár boro, théngor mazé foijjonto córnor ki hoó de suri foijjé de dahá zar. Kintu Kuran dei no fare, hádis dei no fare, alem dei no fare, toblik dei no fare, azan dedde óile maikor awaz boro óile cóñço gorí dito hoó. Waz fora dedde óile ki hoó de siyasi sáror hañsé zaiyóre komplain zana, dorhásto zana, ar ki hoó de nas gan gorédde óile sára rat sára din gúm zai táke, faille górottú bair no, fúnte gom lager. Añára e tuáñgorí hotá hoidde. Endilla tuáñgorí inoré félai, incállah, ze gorib, córno no tákileyó, fucá no tákileyó, tuáñgor no óileyó, kintu mosóit bannó di, toblik bannó di, dawot bannó di, mahfil bannó di, Kuranor mojlis bannó di, ki hoó de endilla hádisor mojlis bannó di, incállah, Allar hañsé acá gorá za, endilla fokir ókkoloré Allah taala ói tuáñgorí zibá Allaré foórai félaiye, fucá fonor fore, cómpot fonor fore, Allah bimukí ói giyói, Allah mukí no óiyo, Allattú duré córi giyói. Allah inor 500 bosór age Allah taala añí dondor jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Yián Allar uore yakin rakíban, biccác rakíban. Allah sailé fare náki no fare? Ede añára eçé zon así, Allah indor kobul goillé no fare? Allah taala kobul goríle amin hon. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar banda, siyakar bodkar banda, onor cáhi dorbarot hát tuilli Allah. Meherbani gorí añára beggúnor somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Hái Allah, zani goijjí, no zani goijjí, issakirito, onissakirito somosto beggún guná maf gorí don Allah. Ai Allah, añára zara hát tuilli, ma nai, baf nai, dada dadi, nana nani nai, hóor hóri nai, ekna gucthí nai, kobor bacinda boinne. Ai Allah, fottíkor koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, hás gorí jonab Salamatullah sáhebor ma yó duniyar zominor mazé nai Allah. Ai Allah, ze fute waz fora diye, e ma zodi hanor mazé wazor awaz funi do. Ai Allah, e munazator somoi, ai Allah, jonab Salamatullah sáhebolla maye amin no hoito né, dua no goitto né Allah. Ai Allah, eto boro niyamot duniyar zominottún hárai félaiye Allah. Ai Allah, jonab Salamatullah sáhebor mar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, ibar oro gucthí, boro gucthí, zara zara kobor bacinda boinne, fottíkor koborore jonnotor ek tukura banai diyo Allah. Ai Allah, añárar góror bútore fordanocin ma boinain ókkol hát tuille, no zani háttú ma nai, baf nai, no zani háttú dada dadi, nana nani, bái boinain nai Allah. Ai Allah, aziyar mubarok mojlisottú onor dorbarot dorhasto, zattú ma nai, baba nai, tarar ma babar koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, nana nani nai, dada dadi nai. E alem alem bonibolla nana nani dada dadir hodún mehennot. Mastor daktor boinne de fut, mastor bonibolla, daktor bonibolla nana nani dada dadir hoto mehennot. Ai Allah, ziyada táki do, ar daktorottún mone hoór daktori gorí nana nanir cúndoijja dahaibolla. Mastorottún mone hoór Mastorir inkam diyóre nana nani dada dadir muhábbot deháibolla. Ai Allah, imam boinne, kotib boinne, mufti muháddis boinne, tobligi wala boinne, beggúnottú mone hoór. Dada tákito, dadi tákito, nana tákito, nani tákito, tarár matár uore gór banaiyóre rakíto. Ai Allah, nana nanir zeddúr hédmot gorá foré, dada dadir zeddúr hédmot gorá foré, maa de babar zeddúr hédmot gorá foré, eddúr gorí no fari, añáráre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, kiyamotor maçor din zodi añárattún fusár goró, tuáñr nana nanir ki hók adai goijjó? Ai Allah, kiyamotor maçor din zodi fusár goró, tuáñr dada dadir hók ki adai goijjó? Ai Allah, aró zodi one fusár goró, bonda, tuáñr maa de babar ki hók adai goijjó? Ai Allah, aró zodi fusár goró, Allar bonda, tuáñr bái boinaindor ki hók adai goijjó? Ai Allah, aró zodi fusár goró, somazor zimmadar, tuáñr matahát manúic ólor ki hók adai goijjó? Aró zodi fusár goró, zamai, tuáñr bibir ki hók adai goijjó? Aró zodi fusár goró, bibi, tuáñr camir ki hók adai goijjó? Ó Malik, juab dibar moto añárattú kissú no táibo, Allah. Ai Allah, añára maa babore hédmot gorí no zanir, nana nani dada dadire hédmot gorí no zani ba no zanir. Ai Allah, zamaiye bouwor hók adai no gorer, bouwe zamair hók adai no gorer. Ai Allah, maa babe fuainzindor hók adai no gorer, fuainzinde maa babor hók adai no gorer. Imame musolli ólor hók adai no gorer, musolli óle imam ólor hók adai no gorer. Ai Allah, añára beggúnore maf gorí diyóre, ekzone arekzonor hók adai gorí doiya banai do, Allah. Ai Allah, añára zara hát tullí, ai Allah, zibar maa baf duniyar zominor mazé ziyada asé, ó Malik, jonnotor sartifiket hamaibar suzuk asé. Ai Allah, maa de babor hédmot gorí jonnotor tiket hamai goróiya banai do, Allah. Ai Allah, janab Salamatullah sáb, maa háranor fore baf zibito asé, babar hédmot gorí jonnotor sartifiket loi zoiya banai diyo, Allah. Maar hédmotor mazé hono bul turuti óile becomoli ói maf gorí diyóre, aziyar wastarare najator usila banai do, Allah. Allah, ibare ze bacca osusto, ai Allah, ne cifaye kamila ajila nosib gorí do, Allah. Tamam duniyar daktor ólor daktori ziyán ttu céc, onor kuduroti daktori yián ttu cúru ó hoddé, Allah. Ó Allah, janab Salamatullah sábor fuain, bibi bacca, baba só, hóro gucthi, boro gucthi só, bái boinain só. Añára zibattú maa biyaram, maa gunagar, maar uttú no biyaram, Allah. Ai Allah, añárar maa baba biyaram, hát tuille de, er bútore zar maa biyaram, baba biyaram, bibi biyaram, zamai biyaram, fuain biyaram, meherbani gorí cifaye kamila ajila nosib gorí do, Allah. Ó Malik, ar hotodin manúic ólor zominor mazé zuran di diyóre rakíba, foror acor mazé foriyar acot rakíba? Arkanor 40 lokko Rohingya musolmanottú to ekkán baha asé, e bahar dusra bar malik banai do, Allah. Ó Allah, Kurmaful Ali ó Arkanor musolman cánti no far. Nizor zaiga zominor hotá monot uçér, gór barir hotá monot uçér, Allah. Hái Allah. Arkanor zominor musolman ól hálor mazé, gudam mazé ek kúb zai mari mari nizor, ai Allah, torharir bebosta goijjé, linor hotá forai no faribo, Allah. Ela nizor gasor mazé fol dóitto, gula dóitto, inor hotá keéngorí foráibo Allah. Arkanor musolmanor hók wafes loibolla zara fikir gorór, mehénnot gorór, sóhi torika loi modot gorór, beggúnore one asmani modot dara bórfur gorí do Allah. Ai Allah, sóhi torika loi zara dec loibolla fikir gorór, mehénnot gorér, tarar fikiror mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Arkanor fottí eggúa nojuwan ólor kolbor bútore, ai Allah, decor tomonna muhábbot golai do Allah. Ai Allah, bidecor mazé añárar fuain ól zara asé, tarare cánti nazil gorí diyo Allah. Ze decot asé, ói decor kanun mani soloiya banai diyo Allah. Ai Allah, tarar hayatot rizikot borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, zedún maa ól hát tuille no zani, hon maar feçor mazé bacca asé Allah, e baccare nekkar dindar banai diyo Allah. Hamela maiyafuain ólore bacca biccor mazé sizarottú hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, ar ek musolli janab Rofikul Alom sáheb, tar maiya hasfatalot, ai Allah, delivari halotor mazé e maiyar feçottún baccare asanir sáte hálasiyot nosib gorí diyo Allah. Zedún hasfatalor mazé hosto fadde asé Allah, beggúnore asani nosib gorí diyo Allah. Allah, Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic sóho, hed mazi, said mazi, bolok mazi sóho, siyarmen, membar sáheb sóho, garami manúic ól zara Arkanor musolman ólore bukor bútore zaga diye, tarar beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Allah, añárar fuaindore elomdar banai diyo Allah. Janab Salamatullah sáhebor fuaindore elomdar banai diyo Allah. Maa babar hédmot goríya banai diyo Allah. E Allah, ibar fuaindore dada dadi nana nanilla najator usila banai diyo Allah. Ibar hamair mazé, bebsa banijjor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ziyar wastora kaim óibolla janab Amir sáheb Nurul Lukman Hakim sáheb beci cesta goijje, fikir goijje, iba sóho zara zara mehénnot goijje, tara beggúnor mehénnotore kobul gorí loiyo Allah. Zedún mosjid madrasa asé, beggúnore kobul gorí loiyo Allah. Somosto zoruriyatore onor gaibe hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah, mastor ókkol, daktor ókkol, tobligi ól, ulamaye keram ókkol zara hát tuile beggúnore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, alem ulamare matar taj banai rakíya banai diyo Allah. Imam ól khotib ólore kodor goríya banai diyo Allah. Ai Allah, hás gorí añárar somazor bútore ze befordogir biyaram soler, somosto befordogir biyaramore dur gorí do Allah. Ó maiyafua, tuáñr ekkán moksod asé, añárar ekkán moksod asé. Ei moksod hásil goríbar niyote Allah, maiyafuain hát tuille din só, morotfuain hát tuille din só. Beggúnore onor naformanittú hefazot formaiyo Allah. Allah, añárar bútore sur asé, dhaáñt asé, zenakur asé, yaba bebsayi asé. Hé Allah, onottú maf saile one maf gorí diba. Ó Malik, añárar bútore bouwore hosto de de asé, maiyafuain hát tuille de, ere bútore zamaire hosto de de asé. Añárar bútore maa babore galali goijjé de asé. Zena goré de maiyafua morotfua asé, maincór izzot nosto goré de manúic asé. Ai Allah, onottú maf saile maf gorí diba, ai dóronor añára beggún cíkar goillám. Ai Allah, añárar gunáre maf gorí do Allah. Allah, añárar hañsé touba goillám, añárar toubare kobul gorí loiyo Allah. Janab Salamatullah sáhebor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ibar bafor hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. A baf, moronor fore buzonot aibo, e hotólla moribar age zattú baf asé, Allah, e babare kodor goríya banai diyo Allah. Maa tákile maare kodor goríya banai diyo Allah. Janab Salamatullah sáheb ebong tar bibir mazkane sáhabana torikana nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añára zara hát tuilli, zibone ekbar óileyo onor Mokka Corif, Modina Corif ziyarot nosib goríyo Allah. Allah, no dekíle to monore manait fare, ekbar dekonor fore aró bar bar zaibar tomonna dilot aiyó, meherbani gorí zará ekbar deikké tarare bar bar nosib gorí do, Allah. Onor Rosul, Habibe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouzaye akdasor samne zai salam doiya banai diyo, Allah. Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo, Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك.